Alles peale! Olen ainult mina, Skorpioni kapten! Anna parem rummi, koos ka saad, aga mitte rummi! Kassa! No, kes teist veel tahab? Mina tahan rummi ja sa kummi. Mina tahan pootsmaniks saada. Palun tõuske püsti. Siduge Taaniel lahti! Ta on ainuke mees teie hulgas, kelle peale teisugust ained loota võivad. Ja nüüd palun liigutage ennast, koirakoonlased. Merekooli minge, kui tahate kõik kapteniteks saada. No kas sa liigutad ennast? Näh sulle! Noh! Mossa on igavene raju!